26 Asrambari constituency bai khopjak West Lakshmisora Belaram kami 1 nong ward ni takhuk Rana Bahadur ni sajwk umor sokchukya sanino second Durga Puja ni horo hamjago hwnwi mobile bai kok sawi twlangjakmani. Twlangnai wngkha Dolai Tripura Dulusora 4 nong ward ni takhuk Birendra Kishore Debbarma ni sajla Rajesh Debbarma. Paithago Rajesh ni joto nukhungni borok bai pal khe bui togwi kheklai tonijakha bukhuk Jasmine Debbarma. Obo hai kheno umor sokchukya sani class 9 o poriwi tongnai cheraino obo hai khe phemlogwi hamjago hwnwi twlangwi nogo bui togwi kheklai tonimani, tabuk belai kheno uanamasingcha mangpili kajak. Bisinao kwlaijak salbrumno bini bwsak moliwi yak moliwi obo hai khe ma tongkha. Obo hai kheno buma bupha tamo saka khwnai naidi chini mangpilini bisingtwi. Bukhuk hwnkhe nwng o Jasmine Debbarma je mohai khe kwlangjagwi torturing khai, je chwla bai khaijakmano twi nwng tam sana muchung, khoroksa guardian hisabe mohai khe bui rohorjakmano twi nwng tam sana muchung, lukurokno tam kwchana muchung? Abo to bono je mohai je khaima opoman rimani, bono bo sasi rina muchungo ta. Abo naio chwng, chwngbo bwkha yogo. Bo bwswk khe aro thangjaknai sapsan jaga tongmani, bono wngkha nirjaton khaimani. Abono chwng chajakya wngo. Chwng thaman dino bo tungsana hino akanai thamphuman dino bong nom nano saimankha. A bini buprangjwk hima bo kori kori wng tongkha, bupha bo phai akanai bwchawai lok lok naisugwi akanai kudio, "He, mai songde," hin sao. A buprangjwk hinsa kha taisa. Buini kheno hamjwk wngkha khe piyaj moso saimiya. Tang mairum saimiya, motiki khaina nango saimiya da. Ati hwnkhe tahan phaiba, ati hino. Chwngno bo mokol koi koi naisik hwnwi chwngno chajakya wngo. Hwnkhe ang teibo naisigwi tongo. A buprangjwk laio hinwi saimankha. Chwng phirma pore khai bunan bunan hin sa ko chwng phirma pore khai. A budi sikla bunani bunani hin sa ko. Non tongari non tongari bunani hinai khe buma khai nogo kwrwi bupha khai tongo. Ala khai twi sanma se twi si khaniya buko nong twi rok boro hin samani. Botol sitra se kaisa godong sa khitari o. E watwi wa o akni chwngbo ongkhor maya tong tongkha. Mojomo tongo akhani chwng phailaikha ta chwng thana twi hinai. Tam kwlai nini o bukhuk khai Jasmine khe tam kwlai? Nini tam kwlai? Ani kota kwlai. O bode. O ani natin kwlai. Busuk kwlai. Kun sanai da bai norok? Tamo sana muchung mo hai je chini Tiprasa rokni je kwbangma chwng social media rogo twi nugwi tongo hai de ba kwbangma chaya khai thogo kwlangma rok torture khaijakma rok simi ya tamo sana muchung. Ang khe kaisa sana muchungo bono moidom puja dina chwng jotono puja nukha bono. Hwnkhe ulo khai tabuk bini bachwi sungkha ta ano. Bini bachwi sungo, bachwi nwng chini nogo monai no da nwng. Hwnkhe kisa to mwtai phaising naharwi ri hongwi nukha aro bwchajak ang aphuru. Hwnkhe tei nukma khale tei nukgo aphuru je nukmani tei nukliya. Moidom puja dino je bono naitwng laikha. Hwnkhe 2 din da 3 din por khai borok khobor mankha hinwi sao. Khobor manma por khe kintu bo ini khe kebo wng khaiya. Hwnkhe saka khobor mankha mwtwi jagao. Hwnkhe sacha khai chwng bo ayango behela thanglai tongphuru phaio. Hwnkhe nwng sa bai phai. Bwkrajwk song bono tun kwlang pho. Hwnkhe bo mebe mwnwi phaio kaham no. Hwnkhe chwng hino o kaham no wngna. Hinwi wngkha khai ta. Hwnkhe ar pore pore bo tei je khwnakha tabuk toini bukhugo bo nogo phaijak tun dinai, tunna thamani pore bo tei toisong tun phaiyo je aroni obosta to hamyano nuk khwna bukha toi ano saharkha. Saharma pore khai teisa swkango bini bachwi saka, bachwi chini borok le bujagoi se ba wngo wng tongkha. Hwnkhe bo to je bunai bwprangjwk bwkrajwk bo to bwrwi. Bwsajwk je buinogo hamjwk wngya hinwi bini tam guarantee tong. Nwng je buini bwsano bo ani bwsa hinna hana nangnai. Bwrwi bwsa mane hamjwk se bini bwsajwk na bwle. Bwsajwk khai tabuk bo bai tongphuru se bwsajwk buinogo thangphuru bwsajwk buini bwsa se bwle. Bo buini bwsano bo ani hinmani yangwi to bo bukhna bwla tini amtwi khe. Bo bo wngnai, bo wngya da hinwi bo khaina ba. Chwng khai aboni bichar khai nan naio, chwng khai moni chwng bichar naio. Chwng bichar nainai bo tangwi nwng ta hamjak di. Tei phano buini bwsano yak tan di ba norok. Kiphilwi rohor di naithok khe chari khani. Tangwi borok buna nang ba, buman khe buma khe bumung nirjaton. Bwrwini, ang bo ekjon bwrwi bwle, ang bo tini ano amtwi khe thangwi ani sosor bari thangwi ano bu tongkha, ani ma baba bwswk bwkha khamno, dukho to nangnai. Ani bo to bai bun tong bwle, ang khai abono hinta. Bong mo khai chaya, bumung chaya. Abono tabuk moni khe chwng bichar naio. Bwrwi rokni pokho khe mo khai na naio, mo khai onnai, mo chayo. Bwrwi rok joto jaga no tini bono khaio. Poriborte tei kaisa no borok no mono nuklai nuklai khainai bwle abo hai tabuk kwbangma se thokojak tongo. Twlang thango bwrwi no jeti miti rep tep wngo khaya kanwi phal kamnai ba bwthar kamnai tongo. Abo hai mansi tabuk dunia o. Hwnkhe bini mo hai tongmung hwnkhe chwla no hwnkhe bini khe sasti nan nango. Bo sasti khe nangnai guardian ni bo. Jobab ma rinai borok. Borok hopru tongmwtwi thangya bwle. Kaham thang bwle borok. Wara wara no bo malang khana bwla chwla. Tabuk je tangwi bo nogo phai meeting na nang. Bini phikung bwsra bwsra bo sao thaisa ang swngmani. Ani bwkhao kirima nang hap thangkha. Ano ani buprangjwk ano wa bai rikha, rikha hwnkha ang aro leng thangkha. Khunju totora sepkha hino. Bwkhanai saproka, ani khunju rogo tabo tongo bachwi, ro rogo somchai tongbaikha. Phikungo buprangjwk je somoi wa koloma bai riproka, bo jaga leng thangkha, saise ma leng hinsao. Hwnkhe buprangjwk je bunai bo bwrwi ya da, bo bo wngwi nai, hamjwk wngwi nai bwle sasa thangwi, bo wngwi nai ta. Hambai. Oh, hwnkhe jakotok tangwi ringmani chwng. Oh. Ang cherai bwsa Durga Puja thangmani. Durga Puja 23 tarikho puja thangmani, puja bo thangphuru, puja khaimaima pore kha hwnkhe ang bwrwi mano, naituk naikha, boro thangkha, boro thangkha, naibo naituk manliya, hakhe puja ni bukar no hwnkhe no, 10ta hoite 11ta bisingo ang, bwrwi bwsa kwrwikha. Kwrwikha khe naitukha, naitukma pore khe manliya, manliya khe para phai sabkha ani cherai manliya, borok bo thangkha naituk naikheno. Naituk naina, naituk naina hwnkhe manliya hwnkhe nokha sanwi satham pore kheno, o kaisa phone, phone o number tongo, o number bai phone khaikha, phone receive khaiya. Receive khaiya kheno 3-4 din pore kheno bo sakha, ang bwrwi to phaikha, ang kumui nogo, eke bo jaga, eke Teliamura, Agartala, Ambassa, haikhe thik thik sadi nok twlang man tong hwnkhe, aphuru khai sakha, o bukumui, o phone number o bukumui manwi aphuru sakha. O cherai bai cherai hamjaklai thangkha, abo Doilisora bo twlang thangkha, nwsajwkno, haikhe tei 2-3 din pore khai khobor mankha hwnkhe kaha haya nok salai ta. Cherai bwsa ba twlang thangkha. Haikhe khobor manwi akhonai chwng 2-3 din pore khai thangkha, thangnai ba bwsla, buma, bupha jotono aswk song bwchok sonjikha, chalaino nunglaino sakha, koklam salaikha, kailino borokno khajak. Thik ase, hamdalai, hamdalai tong hai tei tamno khainani chwngbo kainani no. Kainani hwnkha hwnkhe ka phaikha ang bwrwi bwsano. Kabui phaima pore kheno, 10-15 din pore kheno, o bwrwi bwsano bugrajwk phaiya kheno tubui riphaikha Behalabari jora. Behalabari jora hwnkha khe chwng achuklai tongo parao. Hakhe o cherai bwsano swngkha ani bwrwima, "Nwngkhe sabo phaitongma?" Hakhe sakha ta, sakha hwnkhe ang ma bai phaio. Hakhe bugrajwk khe tam phaidi sa. Phaidi hwnkhe bo bini busu borok yak bai thangkha, bono naina thango, ano khe tongthai kwlangkha. Hakhe nwsairok khe phaiya diba, hakhe ani bwsairok phaiya no, nokha sathaba sani pore, bo sado kam khai tongo, rajmistri, hakhe phaiya no. Hakhe phone khaikha, phone khaikha, phone khaikha, 2-3 din wngkha, phaiya. Phaiya khe chwng chinta khaikha je, in bwrwi mano to tongthai kwlangkha, kaina bono hin sajak, tongthai rigana kho. Tongthai phaikha hwnkhe no, o somoyo bwsairokno khoj khaikha, bwsairokno sakha, bupha. 2-3 mas pore khe phone khaikha, phone habya. Nistanda khe kwlangna ba, kainai hinmani ba tei tamo, oro kwlang thangma da daitopurno ang tong re, ta wana di, hine ka phaikha. Ka phaima pore kheno, chini sondeho tongo, 3 hoite 4 din pore, er pore, hai kheno ang, member sahoka kuyano, sahoma pore khe nong borokno bui tingkha, hai khe iti obosta hangkha, 3 din ba 4 din pore kheno pathoi dohoka ang borok. Pathoi rima pore khe ang borokno bui last khe nirjaton obosta. Hakhe jel logi thanai borok songkha, in borok tamgwi bujak, tamgwi hinjak. Hakhe bugrajwk hinba, ang phungsa se buo, ang kuta khaiya, bongno ang bukha ta. Phungsa ba tamo, phungni ba tamo, naiba last. Last wngwi akhone durbolota wng thang khai, Khowai hospital borti khaikha, doctor bai. Nai akhone oro 4-5 din tongkha. Tongma, hospital tin phaikha ta. Hai kheno doctor sao, GB twlang thani, GB twlang thani kha rang puisa kwrwi ang tumya, ang borok ocheton obosta tabo tongo, chai manliya, nung manliya, yakung yak koisao, mokol kaisai tongo, durbolota wng thangkha ta. Ei obosta wng thangkha ang amni somoi ni hingkha ta. Aswk kok ta. Bumani ki abo ki yak bai bu. Bu hi na jotono family ni joto bu. Bok tin jona bu. Bukra buo, hakai bukrajwk buo, hakai buphangjwk bu. Hakai phikung rogo bukha, khanga rogo bukha, o gano bukha. Ha? Cherai saka. Cherai saka, sak somo nukha doctor rok nukbaikha ta. Tang bai bu. Yak bai bu. Yak rok ulta khaio. Khanai rok moru yak buo. Ongkhor thani, ongkhor thani hinwi. Bukha. Erpore chini yang ni borok juri theka bono buthar se kheng bo o jaga. Last din thani kobor mongla tongo. Aroni lukurok bai. Tei mane borok sijak nukjak lukurok no sijak jano. Jano kha. Chairman member. Ang khai aphuru thanya kuya son thaka. Bok saka je, in cherai rok soba choritro hamya, sikang bo bwrwi tubjak, haikhe imti khe torturing khai ri horo, nora ain no to case khai ri. Ati hinsa chairman. Haikhe je thanai rok bo, bok sapaikha ano. Tubjak hinsa. Kintu chwng khai to saimya bwrwi tubjak hinwi, bong elaka borok sa. Chwlani bumung khe? Rajesh Debbarma. Buphang bumung sabo? Bini Kishore Debbarma, Bini Kishore Debbarma. Kami bumung? Dolusora. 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 Aka bwrwi no bumani mung. Bahano bumung khe Suhani. Bahano bumung khe Suhani, hakai buma Onjurani. Abo khe bukrajwk ta. Bukrajwk ta. Chwlani buma. Chwlani buma. Tei tabuk norok tam nai? Ha? Tam nai tabuk norok? Ang ani bwrwi no aswk sasti doni khai bui to khaika jokhon khe bono phasi ba saja sasti naio. Aka rang puisa bo ang doctor moto khaimya ani borok to ogyan obostha bo bo mental wng thangkha kam kaj khaimaniya. Abo amno songthani ani onurot naio, bongni ain no to borok sasti don wngthun. Norok case rok thangkha? Case khai thayaku. Thayaku. Tao thanai. Tei bwrwi rokni wngkor rokno jajano kha norok? Abo khai to jano to twiya. Thana rok. Jano nai hin tongo ta. Mane chini rugi se susto khalai maya khai to. Abo hai obostha. Mo kamini bumung tamo? Belarambari. Mo Belaramni je bongni tamni nari samitini borok rokno chwng jano jano yakho, hwnkhe ano tini jano no hinwi uansugwi tongo, salaina hinwi to uansugwi tongo, para kaisa borok rok salai. Aboni yagulo borok je tabuk chini ani buprangjwkno twlangmani yagulo. Bong nai district o bo to tongnai nari samiti. Chini yang bo to tongnai nari samiti. Hingkhe chwng abo salaiya kwnwi tini ba norok apni simi yagulo chwng sai khna ribikha. Hai phano chini borok je twlango borok opoman khaiwi ba rungo khaiwi abo rape case no hinmano hinjabo. Karon borok twlango kwnwi buini para o tonima se 3-4 din bai tongliya, sapta kaisa rok twi moton toni khna borok. Tonima pore sunghorkha ko para bo jaga hin sungkha Twi Sindrai bo hin seno tan thana Twi Sindrai thana hin sowa. Apore wngkha tamni Ambasa hin sowa. Te bo para bo saka Yongsong para hin sowa, Baisong para hin sowa, bumung thikana khai saya. Hingkhe abono ang o chwlano bar bar request khaikha, aphuru request khaikha, mane nwng para soi soi sadi mano chwng buya tokya. Aboni yagulo khai borok tam khaikha, phone number call khaikha hwnkhe bar bar call khaio khe nwng tam bar bar koi bar khobor di redu hinwi se sao ta. Ano ate he kudi horo. Ani bo tano kumui kwlaio o borok khai. Hingkhe aboni yagulo khe bo sachapkha. Phone se switch off khaisi so. Hingkhe do wngkha jai hok Durga Puja laikha. Aboni yagulo borok tongo ayang o thanglaikha. Khe chwngno jano horkha phone bai. Phaidi norok para o, para thanglaikha, yango gari khuljakma joto thanglaikha para khai. Thangma yagulo thangkha hwnkhe aro Anando khuchi khe phailaikha borok, phaima to kok kailainani, bolainani, mak maso kainani hinwi bukra, tabo chwlani buma ko bupha saka, bupha sa buma saka, kaham no kha chwrai rok phaimani khalai phaima ba, kaidi suano, mak maso phano. Khe borok khe kaina se taratari se kaidi hin sai tongkha, manji si si po. Hwnkhe kaina phano ekta jora tong bole, khe borok abo hai kok pailai kwnwi se phaikha. Khe kok pailai phai kwnwi phaima yagulo hwnkhe koi sapta bisi se nangliya, sapta kaisa ni moton nogo tonglai khna. Hwnkhe bong para ni member borok je tabuk chwng thangmani o yagulo borok phone number to chwng tujak, bong para ni member pradhan. Tuya kono aboni yagulo khe tam khaikha, yango para o bong member jano hwnkha nong borok bujagwi lengwi si last hinwi saharkha hwnkhe thalaikha chwng. Thanglai kwnwi thangmani bong para o thang sungwi mani abo khe taimsa bong para o burichuk kaisa o chwlani bini bwchwi kaisa tong. Tei bwchwi kaisa tongo hwnkhe ang bo thango, chwng pas soi jona bai tongya, amne noi jona rok thangkhana hinma tongo. Hwnkhe thangkha kwnwi ang first bongni para o kaikhe no sungwi kha, bini busu bwrwi bwrwichuk masa tongo, bini bwchwi chwlani, bini bumani buma phu abo. Hwnkhe bini bwchwi no ang sungkha, tamni sungkha hinba, nong para o cherai no cherai rok bulai kwnwi lenglai tongma rok, walaiwi bulai tongo norok saida man hinwi swngmani. Nok lai bisi chariya musuk bai ko nokla kaisa se. Hwnkhe chwng saimaya hinwi sao. Bui nogo walai tongmo bulai tongo chwng saimaya chwng. Hwnkhe oro khe naiba tangwi saimanya kok sanora bo hinwi ang swngbai kha ta. Hwnkhe oro khe tang borok bumano thang swngwi kha. Tam nokhe bahai bwswk no abo hai khe oporhat tong khlaisa. Bo togo khlaiya abo hai khe khlaisa hinwi swngkha. Hwnkhe naiba bukrajwk rombai tongphu. Hwnkhe rombai tongmani oro khe bahai khe bwsai phaiwi kutung mankha chwngno. Norok phone khaiya, ta khane phai, nono sabo sa, bo borok sa, hinwi se kutuk tongo. Haipha chwng salai diya, a jaga mo kok banglaiya no hinwi. Hwnkhe chwng thaisa thainwi se kap khai. Bong parani borok bai malaikha, bong member chairman malaikha. Hwnkhe no malaima pore khai, abo khe boroni nokhorkha. O buma je sao buma o bwrwi bo chwlani bini bwswi sao. Nwng para o chairman member to tong hinwi swngkha. Chwng kam nangmani norok bai baksa. Hwnkhe chaudhary to tong, hwnkhe chaudhary khe kobor se chai thangkha pho. Kusu kwrwi pho, kobor se chai thangkha. Hwnkhe member bo kwrwi, hwnkhe chairman bo kwrwi pho. Hwnkhe abo borok thangkha hinba chairman bai member khe o Jayanti bazar saka Dupisora bokhorogo se pho. Hwnkhe bong chaudhary khai kusu kwrwi pho, komorjak se pho. Hwnkhe abo dino sab bong member rok chwng sawi para o thang rwtugwi bong para borok chwng khus khaiya khwnai thang rwtugwi salaikha hwnkhe naiba man rikha o member ni mano. Pradhan ni mano. Hwnkhe pradhan aro thangkha pradhan aro salai thikha. Hwnkhe pradhan aro salaiya khwnai abo yago khe tam sakha pradhan. Ngo yong. Chwng to komon go Khowai district ni, nongni Dhalai district komon phoro chwng phaimani. Hwnkhe tamni bwtwi bepar sa hin bo swngkha. Hwnkhe bwrwini bai chwlani bepar o. Hwnkhe bongni bukrajwk bwsai nogo kwrwi, baire o kam khai tongphu, bosor hisab se phu, phaiya nogo, mas kaisa rok bai phaiya. Hwnkhe no bo pradhan ang sai khna ribai ma pore khai tam khaikha. Pradhan sao, mane mo ta tabuk chwng bo parani borok chwng borok bai to sabo sahor manya nubo nuhurya, bai khabo khatilaiya bongna bahai. Para kaisa khatilaiya to bongo side to. Boingo tongmani pas poribar, yang khe tei joto poribar kwbangno. Hwnkhe pradhan saka, norok tabuk nong borokno oro ta toni dikho, oro teibo mungsa thaisa phangnai ba jekhuno phangnai ta. Hwnkhe atwi hinwi no chwng pradhan bai salaiya khwnai twi phaikha. Hwnkhe chwng phaiphuru gari phaiphuru boksai twiphuru bo pradhan no bo phurungkha bong parani, bong parani member no bo phurungkha chwng. Hwnkhe borok no case khadi mo case khadi hinwi borok sakha chwngno, hwnkhe chwng mani phikha case to ma khainai, borok to last biri. Gari se twlangwi tisai ma tu hinbo manya. Hwnkhe bong parani borok sao mo case no ma khainai no case khlaidi. Hwnkhe ta photo bo buinar kham nungo bong pradhan ta. Hwnkhe borok sao nai ngono norok khlaidi, chini thana khai aswk borok no khlainiya, nong khwlaini hwnkhe khlaikha hwnkhe borok ayang ma thanai hinwi borok sao. Hwnkhe ang to tabuk taisa sir chwngno koyo. Ang tabuk kutanaiya chini ani buprangjwkno Jasmine Debbarma. Hai phano ang tabuk kisa naio bono, no aphani song sir chwngno koyo. Chwng bono case khaio jahate manjagwi ba borok tong.